Ech sinn d'Jana Decrodt, ech si Gemengeréitin an der Gemeng Steesel. Mir kommen aus enger diverser Gesellschaft, Lëtzebuerg ass méi divers wéi aner Gesellschaften an ech hu fonnt, dass Representatioun wichteg ass an aus deem Grond hunn ech decidéiert mat 21 an déi Gemengewahlen ze goen, fir dass een och meng Stëmm héiert, dass ech och ka matentscheeden, wéi d'Zukunft vu menger Gemeng ausgesäit. Mir brauche méi Fraen an der Politik, komm mir soen et einfach esou, an ganz besonnesch méi Jonker, déi och en neie Wand an nei Ideeë erabréngen, well puermol sëtzt een awer mat Leit, déi Generatiounen iwwert engem sinn. Dat ass net wierklech representativ an ech hoffen, dass mer méi Jonker hunn, dass mer méi Jonker dozou kréien, sech lokal ze engagéieren. D'Satisfaktioun, déi ech hei draus zéien, ass einfach, dass ech fréi ugefaang hunn An datt een net ze jonk ass am Fong fir mat ze entscheeden. Oft huet een Douten an ech soen ëmmer, just do it. An ech sinn och do ganz oppen. Do ware vill Ängscht, och vill Challengen, well ee sech och oft, wann ech mech kucken, ech si jonk, ech sinn eng Fra, ech sinn issue de minorité, ech fille mech eleng oft an den Espacen an ech fillen och ëmmer, datt dat, datt ech dat si wat opfält. Mee haut hunn ech gemierkt, datt dat eng Stäerkt ass. Ech muss dat net als als Schwächt huelen oder ech muss keng Ängschten hunn. Ech kann dat wierklech ownen, ech kann den Espace hunn an ech ka meng Perspektiv och bäidroen. An ech hunn awer gesinn, datt ech déi lescht Joren awer Impakt hat op jonk Fraen, déi och elo deelweis an d'Politik ginn oder sech aneschters engagéieren. An dat ass dat, wat wichteg ass. An dofir sinn ech och frou, datt ech hei sinn. Mee ech hat vill Ängschten, ganz vill.